FM. Na Serevou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na serevou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mosoma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Serevou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Ia sa vinaka turaga kei na marama, sa kidavaki kemuni tale ena yakavi ni siga Vakaraubuka nidai, ni sa bula, ni sa bula vinaka na noda ni semati kemuni saka tiko mai ena sala ni kakaburaki na Viti FM ena bogi vinaka ni siga Vakaraubuka nidai. Ni laki sivi vei kedaru na 8 ena 10 na miniti. Na da vakanamata yani na noda serevou ena yakavi edai, au sa kidavaki kemuni mada ga na se qai semati kemuni tu mai ena neitou ivolamata Facebook page ni Viti FM. Dou bula, ni bula, ni bula vinaka, ni bula vinaka na noda ni semati tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Isa, dou bula, dou bula vinaka, isa, Dela ni Veinuku mai Senai qo. Vata, bula vinaka Mulase, bula vinaka Vanigi, turaga ni Tumavia. Drau bula, drau bula vinaka na veiwekani rua drau sema saka tiko mai ena yakavi vinaka. Nemani sa ara na yadra, e kere na sere qori qai nanumi kina era timi ni Vatukoro, sema tiko ni Australia, na Vunidrala Boy, sa dina. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena yakavi vinaka edai. Drau bula, drau bula vinaka, Kaino the Blade, vakatale kina vei Matt Vulawa, vakatale kina vei Brown Mua, Torika Varo, Motovesi, bula vinaka, mai Sonaka mai Nadi. Ena yakavi vinaka edai. Au sa nanuma me sa da na tavoca mada na noda sere vou ena yakavi vinaka edai, na talanoataki tiko yani vei kemuni. E dua na sere qo vakaleleci sara mai vakatotolo. Nanumi me na talanoataki tale mada vei kemuni ena yakavi vinaka edai. Sere qo, na matasere, na Ca'au ni Mana e Uluinaviriviri. Dou sa bula vinaka. Na turaga tau, na matasere, na Ca'au ni Mana kei na Uluinaviriviri. Na yaca ni sere, Oca na Wawa. Da rogoca ga vaqo na yaca ni sere, da sa na kila na cava sara mada e muria mai na talanoa ni Oca na iWawa, e. Na ratou na matasere qo, o cavutu mai na koro Tawake, ena tikina o Tawake, ena sara vakaturaga Cakaudrove. Kevaka o gole vaqo e Udu Point, o na rawa ni raica na koro qo o Tawake, loma ni tikina vakaturaga o Tawake, loma ni yasana vakaturaga o Cakaudrove. Sa vakabula loma ni koro vakaturaga o Tawake, ena kena tikina o Tawake, loma ni yasana vakaturaga o Cakaudrove, mai Udu Point. Kila ni vakarorogo tale tiko ga mai na liuliu ni matasere, bula vinaka Josefa Levu, sa vakabula tu yani vei kemuni turaga tau ena yakavi vinaka edaidai. Talanoa lekaleka ni noda sere. Qo na kedrau sere, e dua na turaga ni Wainika mai Tawake mai Cakaudrove. Kila ni na vakarorogo tale tiko ga mai na yakavi edai. Vakawati na turaga qo mai Tukavesi, Tunuloa mai Cakaudrove, rua na nona isolisoli. Mani sasaga na marama qo, mani laki qaravi itavi sara ena bulabula mai Taveuni qo ena rua na yabaki. Toso tiko na gauna ni nodrau veitalanoa, na kena laurai tiko me qaravi vakavinaka na nodrau vuvale, rau veiqiriti, rau veitalevi, totoka na bula mai yanuyanu bulabula. Na itukutuku e vuka tiko mai, ni vaka ni tiko turaga tau qo i Tukavesi. Dede vakalailai, sa dede, sa tekivu me sega ni qai ciqomi tiko mai na qiri. Sa sega ni qai sauma lesu tiko mai o vunimarama na veika e veicavuyaka tiko yani o turaga tau ena ivolamata. Sa qai dua na siga sa rau taro sara na isolisoli. Isa, i tata, sa vavei tu o nana, bau na gauna cava na qai gole mai o nana? Sa tukuna sara o turaga tau, datou iwawa mada vakalailai, de na qai se osooso beka vakacakacaka. Toso, toso na siga, toso vata na gauna, se bau rau taro tale na isolisoli. I tata, sa uca tiko o nana. Oya na lako mai, se sega? Sa qai sauma o nona tuta, sa qai vaqo na ka e sauma o nona tuta. Tou wawa ga vakalailai, de na qai veisau na lomana me na lesuvi kedatou tale mai, e. Sa laki vakavula, sa laki vakayabaki o marama tau mai yanuyanu bulabula. O vu ni turaga sa soqona na nodratou iyaya, kumuni kece na nodratou isulu, na veika kece sara ratou a tokitaka mai Wainika kei Tukavesi mai Tunuloa. Sa ratou nanuma me ratou sa vakasosolo ratou na veitamani, ka mani ratou lesu tale ki na nodratou dela ni yavu. Sa mani biu tu ko Tukavesi ni sa mai sevi na balabala ni dodomo, sa ciqomi na nona ivakarau ka me yaco ga na lomana. Talanoa totoka, talanoa lekaleka ni matasere, na talanoa lekaleka mai na matasere na Ca'au ni Mana e Uluina Viriviri, na yaca ni sere Oca na Wawa, ni sa nanumi keda sara yani kina. Na sema saka tiko mai ena sala ni kakaburaki ena Viti FM ena bogi vinaka edaidai. Da ra rogoca mada na noda sere vou, e oti qo eda na qai veinanumi vakalekaleka. Drau bula, drau bula kemudrau, Samuela Tagicakibau. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara. Au mai rogoci talanoataka ga kemu itukutuku ni ko sa lasa. Nanumi me keitou vosota toka ga. Ne veisau na lomamu, o lesu ga mai. Sa sega balabala na nanamaki. Au sa ciqoma yaco na lomamuni. Sega ni raica e dua na kemu io na watiqu. Sa lala nodatou vale ki wainika me keitou sa tale. Tukavesi sa biu koto. Sa mua na itosotoso. Sa keitou katoa i loma, noqu dodomo sa mai kasa koto. Au mai rogoci talanoataka ga sa ciqoma yaco na lomamuni. Au sa ciqoma. Ia ratou sa lai ciqoma tu na veitamani na itovo kece sara e cakava o tinadratou me na nona gole tu vakacakacaka ina yanuyanu bulabula. Ratou sa nanuma me ratou sa lesu ga i wainika, laki tekivu tiki tale na vuvale. Ni sa mai ligaduataki tu na veisusu vei iratou na isolisoli. Ia sa vakabula tu yani vei kemuni kece sara o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nidai, ni dou bula vinaka na Tagicakibau family kece sara ena noda vanua lomani o Viti. Ka vakabibi vei kemudou na sema tiko mai Kuku ena yakavi vinaka mai nidai. Mere Vakamisini, bula sia, sere tara vaqori vei kemuni me Nadi District School, o Momo Epa Masilini, Maki kei Mere, dou bula vinaka. Wise Koroi, bula re, sema toka yani qo i Sento Vanuatu, me qai nanumi ga ratou na veitinani, ratou tiko yani ni Nasawana mai Bua, kei na vuvale kece sara, Guilecavi, o tavalequ, Losalini Oca, tiko na wawa, e Oca, tiko na talitali. Dou bula, dou bula vinaka ena yakavi vinaka edai. Bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tale tu na kena sere tara vaqori, qai e loma ni Palmerston North Fijian Committee ena yakavi vinaka edai. Ni si Waqabaca kena ga qori qai nanumi ga kina ira kece sara na isa, qo ena 57 Melford Road, e mai, sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka nidai. Meta Kaiale, vakabula tu yani qo i Argentina. Sa dina. Sa vakabula tale tu ga yani ena dela ni veinuku mai kemudou na mata ilawalawa. Bula vinaka, turaga ni Tubavia vata kei Vanigi, sa vakanuinui vinaka tu yani. Kemudrau bula se. Ia, na vakarau mai cava tale ga na iyau ni sere vou ena yakavi nidai. Vei kemuni na cuvara tiko na kemuni ika vakalolo. Bula vinaka, qo ga i Lautoka, yadra bogi tiko. Me nanumi ga i Nakauaru, North Rewa. Sobo, Simi o Lala. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na mata yadra qori. Vei kemuni kece sara na wekaqu mai na veidela na kabukabu mai Naitasiri. Vei kemudou mai Nabukaluka. Dou bula, dou bula vinaka mai Waimaro. Kena tale qo me nomudou mai Wailali, mai Namosi, mai Pagopago. Isa, naita bula vinaka mai Votualekutu mai Bua. Ben Sarewa. Dou bula, dou bula vinaka tale ga mai na Viti Levu. So, bai via tua sara yani loma ni koro vakaturaga na Viti Levu ni cau i mai vaqo na cola vinariki. E talo ni bilibili mai na vani. Sere vou kei Paradise Beverages, vinaka vakalevu Paradise Beverages. Nomuni nanumi kemuni saka na yakavi nidai. sa mai ciri. E vodo, vodo mai, vodo mai na veli, lade, lade ka marau. Noqu bilibili, meu sotota voli, bilibili sa mai ciri.